terlebih dahulu potong-potong seperti kecil ini, baru kalian goreng ya. Oke, selanjutnya ada bawang merah, bawang putih, ada cabai yang sudah dihaluskan, ada cabai besar dan juga sudah dihaluskan, ada jinten ketumbar, ada lengkuas, ada serai, ada daun salam, daun jeruk, ada asam, dan terakhir gula merah. Oh iya, saya lupa memberitahukan ada juga bahan penyedapnya ya. Bawang merah putih kalian, cabai kalian, sudah itu haluskan juga cabai besar kalian, jintan kalian, jintan ketumbar kalian, masukkan juga air asam